Gawn ni droi at lyfr y datguddiad a phennod 5. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear, ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna nawr, gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. Wel, mae'r darlleniad heno yn dod o broffwydoliaeth Eseia, pennod 52 ac adnod 13 ac ymlaen i bennod 53. Felly Eseia 52 ac adnod 13. Y gwas dioddefus. Y nawr, bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu, a bydd yn uchel iawn,
Ar y pryd, roedd llawer yn synnu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar I ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi I ffwrdd rhag ei weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond byddant yn gweld peth na seglurwyd iddynt, ac yn deall yr hyn na chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom, I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Fe dyfodd o'i blaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd harddwch i'w hoffi wrth I ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd fel pen cuddion hwynebau oddi wrtho, ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfrif wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydym ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni I gyd. Fe'i gorsymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei unau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneiddiwr, felly nid agorau yntau ei unau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf na'i farnu pwy oedd ymalio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda'r drygionus, a beddrod gyda'r troseddwyr neu gyda'r cyfoethog, na wnaethai niwed I neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel oleuni, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth. Bydd fy ngwas neu fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer, ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny, rho fydd o ran gyda'r mawrion, ac fe ranna'r ysbail gyda'r ceder. Oherwydd iddo dywallt ei fywyd a throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd ac eiriol dros y troseddwyr. A diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni weddio nawr, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch eto o arglwydd ein Duw am tad brasol a thrigarog, am y cyfle newydd o ddod ynghyd I oedfa newydd o arglwydd, I ni'n ymgynnull eto yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni'n dod I daddoli di a dygeisio di arglwydd eto heno, yr un nod sydd gyda ni, sef cwrdd â Duw yn y lle hwn. I ni'n gweddio o arglwydd y bydd yr oedfa yma yn gysegr heno mewn gwirionedd, oherwydd bod y Duw yn bresennol gyda ni. Ac o arglwydd y byddwn ni fel dy bobl yn deml I ti heno, a'r gogoniant yn llenwi'r deml. O arglwydd I ni yn diolch bod ni'n dod ger bron Duw byw, fel I ni wedi clywed yn ystod y dydd yn barod. Ti yw'r Duw byw sydd yn clywed, sydd yn gweld ac sydd yn gweithredu. Ti yw'r Duw sydd yn darparu ar ein cyfer ni. Ac o arglwydd I ni diolch am hynny ac I ni'n daddoli di am hynny unwaith eto heno arglwydd.
I ni'n diolch mai ti yw ein crewr ni, ti yw ein cynhaliwr ni, a thi yw ein gwaredwr ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ti darparu ceidwad ar ein cyfer ni. Ti wedi darparu gwaredwr ar ein cyfer ni. Ti wedi darparu oen yr aberth fel petai ar ein cyfer ni yn dy fab dy hun, mab dy fynwes yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni eisiau diolch i ti heno, i ni eisiau canmol dy ras a dy drigaredd tuag ato ni. Ni'n diolch am bob gras wrth gwrs arglwydd, ond i ni'n diolch yn arbennig. I ni'n diolch yn fwy am un a fi yn gweiddi ar y groes. Ac o arglwydd i ni'n diolch heno bod ni'n cael y fraint o ddyfyrio ar yr arglwydd Iesu yn benodol yn y darn sydd gyda ni. Ac wedyn yn nes ymlaen i ddod at swper yr arglwydd i gael cofio a gwledda arno fe. Ac o arglwydd ni'n gweddio mai dyna fydd yn digwydd yn ysbrydol i ni heno. A byddwn ni'n gwledda ar yr arglwydd Iesu Grist. O, i ni'n diolch i ti arglwydd, dy fod ti nid yn unig yn creu ac yn cynnal, bod ti wedi cofio amdano ni. Bod ti wedi meddyliau o hedd tuag at ddynion o gwbl o arglwydd, a ninne wedi gwrthryfela yn derbyn di. A ninne, fel Hagar bore yma'n gwybod beth yw balchder o arglwydd a gwrthryfel yn derbyn di. Ac eto, wyt ti wedi gweld ein sefyllfa, ti wedi gweld ein poen o arglwydd, ac arno ni mae'r bai, ond wyt ti wedi dod ato ni. Wyt ti wedi anfon dy fab i lewyrchu fel goleuni i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch ac anobaith a chysgod angau. O, i ni'n diolch arglwydd am drigaredd dy galon di, dy fod ti wedi anfon dy fab fel y wawrddydd, fel goleuni, gobaith a chibo i'n bywyd ni. Ac i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu bod e'n fodlon, fel dylson ni tro diwetha, gadael gogoniant yn ef, gadael y disgleirdeb a'r gogoniant a'r breintiau nefol oedd ganddo fe, a dod mewn cnawd fel ein cnawd ni, a dod yn ddyn i achub dynion. O'r arglwydd i ni'n diolch, i ni'n rhyfeddu at hyn, dyn ni ddim yn gallu deall yn iawn arglwydd, ond dyn ni'n gredu fe a'n holl galon bod y Duw ddyn wedi dod ac wedi ymddangos i fod yn gyfryngwr rhwng Duw a dynion. O, arglwydd i ni'n diolch bod yr arglwydd yn fodlon dod lawr, ac i ni'n gweld y camau fel mae'n dod lawr a lawr a lawr a lawr nes cyrraedd y groes. O, arglwydd i ni'n diolch am ei ddarostyngiad, bod e'n fodlon gwacau ei hunan, fel glywson ni tro diwetha, a bod e'n fodlon ei ddarostwng ei hunan, humbled himself, fel i ni'n clywed y tro yma o arglwydd. Ac i ni yn diolch am hynny heno. Ond i bai am ei ddarostyngiad ef, bydde ddim gobaith i ni o gwbl o arglwydd. Bydde ddim gobaith am achubiaeth, na glanhad o'n pechodau, na bywyd tragwyddol, na dim byd. I ni'n dibynnu'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn diolch iddo fe, yn diolch am ei ddarostyngiad, ac ni'n gofyn i ti arglwydd i beri yn wir bod meddwl Crist yn dod yn feddwl i ni, mwy a mwy. Y meddwl yma o fod yn fodlon ymddarostwng, darostwng ein hunain o arglwydd, a gwacau ein hunain, nid fel fe, ond yn debyg iddo fe, wrth gwrs. O, arglwydd, nid i'n helpu ni gyda hyn yn ein bywyd ni arglwydd ac yn ein perthynas ni a'n gilydd, wrth gwrs, fel ni'n darllen yn y llythyr at y Philippiaid. Fel bod ni'n dod yn unol o arglwydd, fel bod ni'n dod yn ddarostyngedig ac yn ostyngedig gerbron ein gilydd ac a gofal arbennig dros ein gilydd. Ac o arglwydd ni'n gofyn i ti'n helpu ni a rhoi gras i ni tuag at hyn. Ac ni'n gweddio bydd hyn o'n helpu ni wrth i ni edrych ar Iesu, wrth i ni fyfyrio arno fe, wrth i ni nesau ato fe.
Felly, ni'n gweddio dros y gwaith arglwydd yr wythnos yma. Ni'n gweddio dros y gwaith yn yr ysgolion. Ni'n diolch yn fawr am y cyfle sydd gyda ni ac am y croeso i ni'n cael. Ni'n gweddio eto dros wasanaeth y Pasg nawr ac yn gweddio bydd hyn yn dod â gwybodaeth i'r plant wrth gwrs, ond yn fwy na hynny bydd na had yn cael ei hau yn eu calonnau nhw arglwydd. Had y gair, had yr efengil yn newyddion da, ac y bydd yn dwy'n ffrwyth. Dyna'n gweddi ni arglwydd, a bydden nhw mewn amser yn dod yn blant i ti, wrth gwrs, ac yn blant yn eirth arglwydd, trwy dy ras, fel ti wedi gwneud gyda ni. Ac felly ni'n cyflwyno y gwasanaethau yr wythnos yma, ni'n cyflwyno'r clwb fydd yn digwydd os dyw a'i mynd mewn rhai wythnosau, gweddio'r un peth dros y gwaith hwnnw hefyd o arglwydd. Ni'n gweddio dros y cyfarfodydd eraill hefyd sydd yn digwydd. Ni'n gweddio dros y cyfarfod nos Fawrth, y bydd yn anogaeth i ni o arglwydd i glywed am dy waith gyda'r gwachan gleibion. Ni'n gweddio gael ni glywed am y pethau ymarferol sydd yn digwydd a pethau ysbrydol hefyd. Ni'n gweddio dros y Pala o arglwydd ac dros yr ysgolion Sul sydd yn digwydd. Ni'n cyflwyno popeth i ti. Ac yn dymuno arglwydd bod Iesu Grist, ni'n newydd ddarllen yn nawr, yn gweld o ffrwyth ei lafur. Achos bod wedi marw a rhoi ei hunan wyt ti di addo, bydd ffrwyth yn dod, a bydd pobl yn dod ato fe, a bydd yn rhoi bywyd trogwyddol iddyn nhw, ac yn ei cadw nhw. Yn gweddio bydd rhagor yn dod arglwydd at Iesu Grist yn ein hardaloedd ni. Ni'n cofio am rai sy'n methu bod gyda ni eto o arglwydd mewn gwendid a llesgedd, roedd nhw yn yr ysbyty arglwydd, aelodau wrth gwrs, a falle cyfeillion a chysylltiadau eraill hefyd. Bendithia nhw arglwydd a cynnal nhw ac ymgeledda nhw. Bydd yn gymorth hawdd y gael mewn cyfyngder. Bydd yn dŵr cadarn iddyn nhw yn ei gwendid o arglwydd. A derbyn ni eto nawr, wedi maddau ein pechodau fel i ni wedi maddau i rhai a bechod yn ein herbyn. Paid ag arwain i brofedigaeth, cadw ni arglwydd rhag temptasiynau di-angen. Ni'n gweddio, cadw ni rhag yr un drwg. Cyniseiddo ti o deyrnas, yn erth a'r gogoniant, yn oes oesau. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn sydd gyda ni heno, arglwydd beth a ddolaf di, mae dy enw yn ddyrchafedig. Diolch am fy ngharu i, diolch i ti am ein cachu.
Wel, gawn ni droi nôl at llythyr Paul at y Philippiaid, pennod 2, a mi ddarllenwn ni'r paragraff o adnod 1. Felly, gennych yn Christ unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd. So oes unrhyw gynhesrwydd, cyflawnwch fy llawenydd trwy fod gennych at eich gilydd yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch a gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffros gwag, ond mewn gostyneiddrwydd bydde wedi bod un ohonoch gyfrif y llall yn deilynach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am buddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chi yn Christ Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb â Duw yn beth i'w gipio, ond fe gwakaodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe darostynnodd ei hun, gan bod yn ifydd hyd angau, ie angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd diwedd, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu a plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod bod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw dad. Wel nawr tro diwetha, mi glywson ni bod y ffaith ein bod ni yn Christ fel Cristnogion mewn perthynas mor agos, mor fyw a Iesu Grist, fel y pen a'r corff, a'r goeden, wrth gwrs, y wynwydden a'r canghennau i ni'n un, trwy ffydd a Iesu Grist, bod i nabod yn dod â cysur mawr i ni, diddanwch, anogaeth, cymdeithas gyda yr ysbryd glân, yn dod â chynhesrwydd a tosturi, oddi wrtho fe i ni, wrth gwrs, mae gariad yn dod ar fath gysur ac anogaeth i ni, a dyle hynny gael ei adlewyrchu wedyn ni yn ein bywydau ni. Wrth fod yn unol mewn cariad fel Cristnogion yn yr eglwys, yn ostengedig ger bron ein gilydd ac a gofal dros ein gilydd. Ac mae'r apostol yn dweud, beth mae hynny'n golygu mewn gwirionedd, ydy cael meddwl Crist. Cael meddwl Crist. Yr un meddwl, yr un agwedd meddwl a Iesu Grist. Cos mae hynny'n amhosibl os nad i ni mewn perthynas fyw gyda yr arglwydd Iesu. Ac i ni wedi cael nawr, ac i ni yn cael yn yr adnodau hyn, adnodau 6 a 7 a 8, yn arbennig, i ni cael rhyw gipolwg ar feddwl yr arglwydd Iesu Grist. A'i feddwl e'n dod o'r nef i'r ddaear. Ac mae'n rhywbeth cysegredig iawn, mae'n rhywbeth arbennig iawn beth i ni'n edrych arno fe. Ac oedden ni'n edrych ar y rhan gyntaf tro diwetha, bod wedi gadael y gogoniant, wrth gwrs. Oedd e ar ffurf Duw, chi'n cofio, nid yn unig bod e'n ei hanfod yn dduw, ond oedd e yn ei amlygiad hefyd, manifestation. Oedd e yn y gogoniant, a'r gogoniant o'i gwmpas ac ynddo fe ym mhob man. Oedd e yn mynegu'r gogoniant dwyfol. Ond oedd e, bod e'n gyfartal â Duw fel hyn, oedd e'n fodlon gadael fynd. Oedd e fodlon gadael fynd. Oedd e ddim yn mynnu ei gipio fe, neu dal gafael yno fe. Chi'n cofio? Mae llai dal gafael fyna nes bod y white knuckles yn dod. Felly gadael fynd. Na, oedd e'n fodlon gadael fynd. Ar y gogoniant, ar breintiau nefol. Bod ni ddim yn gallu deall hynny'n iawn, oedd e'n fodlon gadael fynd. Oedd e ddim yn gweld ei safle fel rhywbeth i ddal gafael wedyn ni i fynd yn uwch, fel nath Adda ac Efa. Meddwl cystadlu gyda Duw oedden nhw,
Doedd dim meddwl fel yna, bod e'n drais i fod yn ogofywch i fynd yn bellach. Robbery yma, cymryd mwy allan ohono fe. Dim byd fel yna, ond gadael fynd. Ac bod e'n fodlon ei wacau ei hun a dod ar ffyrdd ddynol, ar wedd ddynol, yn debyg i ni, wrth gwrs. Ac felly, ni'n cael yr arglwydd Iesu nawr wedi dod o'r nefoedd, o'r gogoniant, mewn cnawd i'r ddaear. Ac mae e'n ddyn yn fewnol o ran natur ac yn allanol, yn ddangos fel dyn, wrth gwrs, dyn, ac mae e'n dduw. Mae'n dduw yn ei hanfod, gallai ddim peidio bod yn llai na Duw byth. Mae hwnna'n amhosibl. Ond dyw e ddim yn dduw yn ei amlygiad allanol. Mae'r gogoniant yna wedi cael ei orchuddio gan ei gnawd. Veiled in flesh, the Godhead seen. Ond beth sy'n bwysig i ddweud ydy bod e'n ddyn yn ystyr lawnaf y gair, a bod e'n dduw yn ystyr lawnaf y gair. A mae hwnna'n bwysig iawn. O fyna mae'n gobaith ni, a'n iachawdwriaeth ni'n dod, yn y Duw ddyn. A mae'n golygu bod ein iachawdwriaeth ni a'i waith yn gyflawn, yn berffaith, yn anffeiledig, gallai fe ddim methu o gwbl, ac a phob awdurdod yn perthyn, a llwyddiant yn perthyn iddo fe. Ac wedyn ni'n mynd mlaen nawr i adnod 8, ac ni'n darllen hyn. O'i gael ar ddull dyn, felly mae wedi dod o'r gogoniant mewn cnawd nawr, mae wedi dod ar ddull dyn felly, fe'i daros dyngodd ei hun. A beth ych chi'n gweld yn yr adnod? Lawr gan yr arglwydd Iesu. O'r gogoniant yn y nef i ddod mewn cnawd. Ac o fod mewn cnawd, wedyn ni, mae e'n darostwng ei hunan. Achos nid dim ond dod fel dyn yn ddyn nath e, ond dod ag agwedd gwas nath e wrth gwrs. Ac mae hynny yn wahanol. Dydy pob dyn ddim yn was. Dyw pob dyn ddim yn geithwas. Bond servant. Ond dyna yr agwedd gymerodd yr arglwydd Iesu. Felly mae ar ddull dyn, dyna lle i ni, ac wrth gwrs oedd e'n cael ei weld a'i nabod fel dyn felly, wrth gwrs. Cymrwch chi'r adnod yma, enghraifft, Marc nawr 6, adnod 3, onid hwn yw'r sair. Mab Mair, a brawd Iago, a Joses, a Judas, a Simon. Ac onid yw ei chwiorydd yma gyda ni. Ac oedd pobl yn dweud, wel, dyn yw ein, ni'n gallu gweld taw dyn yw e. Ond wrth gwrs, oedd ei neges a'i awdurdod wrth ddysgu yn dweud rhywbeth arall. Ond, o'n nhw'n gallu gweld, mae dyn oedd yn. O'n nhw'n gallu gweld hynny yn yr arglwydd Iesu. Ac mae'n bwysig i ni sylweddoli nawr y person oedd yn bod yn y gogoniant yn y nef, yn adnod 5 ac adnod 6, Crist Iesu yw e. Y person sydd wedi dod mewn cnawd, Crist Iesu yw e. Yr un person yw e. Y Duw ddyn. Yr un ydy e. Ac i ni'n canu amser yn Nadolig i orwedd mewn preseb oed crewr y byd. Yr un person. Duw y mab a'r un oedd yn gorwedd yn y preseb. Lo within the manger lies, he who built the starry skies. Yr un person. Yr un yn union ydy e, Duw mewn cnawd, y Duw y ddyn. Ac felly, mae'n ymddangos, yn allanol wrth gwrs, ac mae e yn berson dynol, mae'n ddyn, ond wrth gwrs, mae e'n wahanol. Mae e'n unigryw, oherwydd fe yw y Duw ddyn. Ac wedyn, mae e'n wynebu angau, mae'n wynebu marwolaeth. Mae wedi dod yn ddyn ag agwedd gwas,
a mae wedi dod i wynebu marwolaeth. Mae yn dewis wynebu rhywbeth oedd heb awdurdod arno fe o gwbl. Oni bai bod yn cytuno, oni bai bod e'n cyd-fynd yn wirfoddol i roi ei fywyd o dim awdurdod gyda marwolaeth drosto fe. Dim o gwbl. Ond mae e'n fodlon ei wynebu fe. Mae'n fodlon mynd iddo fe, wrth gwrs. Ioan 10, 18. Nid yw neb yn ei dwyn, ei fywyd ei einioes, nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf. Ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. Y mae gennyf hawl i'w rhoi, ac y mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Gyda ni ddim yr awdurdod na dros farwolaeth o gwbl, fel Iesu Grist. Oherwydd ei natur ddwyfol, oedd ganddo fe anfarwoldeb, immortality. Ynddo fe ei hunan, oedd ganddo fe anfarwoldeb. Achos dim ond Duw sydd â hwnna, wrth gwrs. Ynddo fe ei hunan, mae ganddo fe anfarwoldeb. Mae Duw yn rhoi anfarwoldeb i ni fel rhodd, i'n heneidiau ni. Ond mae gan Dduw, dim ond Duw sydd ag anfarwoldeb. Mae'n methu marw, wrth gwrs. Mae'n anfarwol, immortal. Dyma chi, 1 Timotheus, nawr te, 6. Nes i'n ngofio darn ola na. Dim os, dwi'n ni'n ôl at fe. Ganddo yn unig y mae anfarwoldeb. Duw, mae'n sôn amdano fe. Ac mewn goleuni anhygyrch y mae'n preswylio. Goleuni i ni methu cyrraedd ato fe. Mae ganddo fe yn unig anfarwoldeb. Fe bia fe. A mae'n rhoi fel rhodd i ni yn ein heneidiau i beidio a marw. Wrth gwrs, mae'n enaid ni yn anfarwol hefyd. Mae'r corff yn marw, mae'r enaid yn anfarwol. Ond beth i ni'n darllen nawr te, beth i ni'n gweld fan hyn, oedd yr arglwydd Iesu'n fodlon rhoi heibio ei anfarwoldeb. Faint o bobl sy'n chwilio am anfarwoldeb? Chi wedi clywed am bobl yn rhewi eu cyrff ac yn y blaen? Pa gofon bydd rhywbeth yn cael ei ddarganfod, bydden nhw'n gallu cael ei dadles nes mlaen a dod yn fyw eto yn yr ystyr hynny. A faint o bobl sydd eisiau parhau i bywyd a byw yn hirach a ffindo rhyw ffyrdd i fyw yn hirach ac yn hirach ac yn hirach. A diwna ddim yn anfarwoldeb, wrth gwrs, marw nawn ni gyd. Oni bai bod ni'n yma pan fydd Iesu Grist yn dod nôl. Ond mae e'n fodlon rhoi heibio yr hawl mae sydd gyda fe, y meddiant mae sydd gyda fe bod e'n anfarwol. Mae ganddo fe mae'n fodlon rhoi e hibo. A wynebu marwolaeth yn wirfoddol dros ni, wrth gwrs, dros ei bobl. A mae'n gwneud hynny fel gwas. Mae'n gwneud hynny yn iddydd i'r tad. Dyma'r gorchymyn wedi cael gan y tad. Yw roi ei fywyd. Ac yn Hebreaid, pennod 5, ni'n darllen hyn, mae mab ydoedd bod e'n gyfartal â Duw, wrth gwrs, mae wedi dysgu i fuddod trwy yr hyn a ddioddefod. Mae wedi dod mewn cnawd, mae wedi dod ag agwedd gwas, agwedd ceithwas, a mae wedi dysgu i fuddhau. Fel Duw, oedd enw ar yr un lefel, wrth gwrs. Ond wrth ddod nawr, mae wedi ymostwng, a mae wedi darostwng ei hunan, fel ceithwas, i fuddhau i'r tad. Ac i fuddhau, wrth gwrs, hyd angain. A beth ni'n gweld gan yr arglwydd Iesu, does dim dylanwol o gwbl. Does dim dylanwol ar ei hunan wrth ddod yn geidwad i ni, wrth ddod yn waredwr i'r byd. Mae e'n ildio yn llwyr. So mae hwnna'n helpu ni nawr. So mae hwnna'n cymhwyso i ni. Does dim anfarwoldeb gyda ni,
does dim dewis gyda ni. Marw fyddwn ni, wrth gwrs, mewn amser, bob un ohono ni. I ni'n farwol, di ni ddim yn anfarwol yn yr ystyr hynny, dim ond yr enau. Ond, ei orchymyn i ni nawr te fel i bobl yw i farw i'n hunain. Mae e'n galw arno ni i fod yn wirfoddol i farw i'r hunain. A mae hynny yn rhywbeth mae'n galw ar ei bobl, a'i blant, a'i ddisgyblion i wneud. Ac wrth gwrs mae hwn yn allweddol fan hyn yn y cyd-destun yma. Beth mae'n dweud ydy, chi'n cofio, dylen ni gael meddwl Crist yn yr eglwys, yn y ffordd i ni'n ymwneud â'n gilydd. Wel, mwyn i ni fod wir yn unol mewn cariad, yn ostyniedig, yn ofalus o'n gilydd, mae rhaid i ni farw i'n hunain. Mae rhaid i ni, mae'n allweddol, mae'n hanfodol iddo fe. Ac wrth gwrs, dyna i ni'n gweld yn Iesu Grist, mae'n rhoi heibio i anfarwoldeb a mae'n wynebu marwolaeth o'i fodd. Ac i ni, yr esiampl yw wedyn ni bod ni'n marw i ni'n hunain. Ar adnod, mae yna sawl adnod debyg, a dywedodd wrth bawb, yr arglwydd Iesu'n dweud, os mi neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes bob dydd am canlyn i. Dyna fe. Sylwch y tebygrwydd rhwng yr un sy'n dilyn a'r arglwydd. Codi'r groes a'i ddilyn ef. Ac ni'n gweld beth mae wedi wneud. Mae wedi rhoi ei anfarwoldeb naill ochr yn wirfoddol yn marw. Ac mae'n galw arno ni yn wirfoddol i farw i'r hunain. Mwyn uno mewn cariad, ymostwn ni'n gilydd, a bod yn ofalus o'n gilydd wedyn fel ei bobl. Ac wedyn, i ni'n darllen bod e'n ifydd hyd angau. Obedient unto death. Nid obedient to death. Mae hwnna'n bwysig iawn bod ni'n gweld y gwahaniaeth. Dyw e ddim yn ifyddhau i farwolaeth, wrth gwrs. Mae'n ifyddhau hyd at y pwynt yna o farwolaeth. Mae'n ifydd trwy farw. Marwolaeth oedd yn dangos ei ifuddod. Ond nid marwolaeth oedd y meistr, wrth gwrs. Y tad, mae'n ifyddhau i'r tad wrth roi ei fywyd a wynebu marwolaeth. Dyna i ni wedi darllen yn Ioan 10, hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. Mae'n ifyddhau i'r tad, a mae'n glir yn Efengyl Ioan, mae'n glir yn y Testament Newydd, cymrwch Ioan 18, ac medda Iesu wrth Pedr, chi'n cofio yn yr ardd nawr te, mae Pedr yn mynd i ymosod, torri clust rhywun bant, mae'n mynd i amddiffyn Iesu Grist, mae e'n gweld y gelyn yn dod, mae'n gweld y milwyr yn dod, a mae eisiau brwydro nôl ac ymlaen. Ond beth mae Iesu Grist yn gweld yw rhywbeth arall. Rhywbeth hollol wahanol. Mae e'n gweld cwpan yn cael ei roi iddo fe gan y tad. Dyna mae Iesu Grist yn gweld. A mae rhaid iddo fe gymryd y cwpan yma. Cwpan dioddefaint, cwpan digofaint wrth gwrs. Dyna beth yw e. A mae rhaid iddo fe gymryd y cwpan yna. Mwyn dod â'i achawdwriaeth i ddynion, wrth gwrs, mwyn dod â'i achubiaeth i ni, i a fi, a'i bobl trwy'r byd i gyd. Oedd e wedi gweddio y bydde'r cwpan yn mynd heibio, dros ryw ffordd, oherwydd wrth gwrs yr arswyd o wynebu cael ei bellhau oddi wrth y tad, digofaint y tad, oedd y peth yn arswyd i'r arglwydd Iesu Grist. I gael ei bellhau fel petai yn cael ei ddieithrio oddi wrth y tad nefod. Ac eto, oedd ewyllus y tad yn bwysicach. Ewyllus di a nile. Ac mae'n fodlon cymryd y cwpan, wrth gwrs, mwyn i ni osgoi yr arswyd
o uffern, o wynebu digofaint Duw a distryw tragwyddol. Felly, mae'n i fyddhau hyd angau. Wedyn ni, ni'n symud o ffaith marwolaeth, bod yn wynebu marwolaeth yn wirfoddol, pa fath o farwolaeth? O angau ar groes. Nid unrhyw farwolaeth, ond angau ar groes, wrth gwrs. Ac ni'n symud at y dull o farwolaeth sydd yn golygu melltith. Galatiau 3:13 yn bwysig iawn. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogir ar bren. Felly, mae yna cwrs, mae yna felltith, wrth gwrs, yn gysylltiedig ar groes, y crogi ar bren. Ac oedd Iesu Grist ar y groes o dan melltith Duw, melltith y nef, oherwydd ein pechod ni, melltith y nef ar ein pechod ni. Gwrthwynebiad, digofaint Duw yn erbyn ein pechod ni. Ac oedd y grin ar y groes yn dangos fel ath i le o gael ei wrthod. Lle arswydus iawn o gael ei wrthod fel petai'n cael ei bellhau oddi wrth y tad nefon. Fy niw, tua 3:00 gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eli, Eli, lema sabachthani, hynny yw, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. Wedi cael ei wrthod, wedi cael ei adael am gyfnod ar y groes, wrth oedd yn cynrychioli ni a'n pechod ni. Fel bod Duw yn gallu dweud wrthoch chi a fi, ni thadawaf fyth, ac ni chefnaf arnat ddim. Na'r addewid i ni chlaw yn Iesu Grist, achos bod wedi cael ei adael ar groesben Calfaria yn wirfoddol ein mwyn ni. A chi'n gweld y camau yma, felly, chi'n gweld y grisiau yma, y steps yma, yn mynd lawr a lawr a lawr. Oedd e ar ffurf Duw yn y gogoniant, yn dod lawr i'r ddaear, ar ddull dyn, ac agwedd gwas. Mae'n dod lawr mewn ei fuddod i farwolaeth. Mae'n dod lawr, nid unrhyw farwolaeth, ond marwolaeth ar y groes dan felltith Duw. Fel yna, mae'r camau lawr, lawr, lawr. Gostyngeidrwydd, gostyngiad, darostyngiad yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r efengyl, yn gweld. Nid pa mor uchel gallai i gyrraedd i gwrdd â Duw. Nid pa mor dda allai fod, pa mor bell allai i fynd i gwrdd â Duw. Ond pa mor isel dath Duw ei hunan mewn cnawd i'n achub ni. Oedd mewn pydew, fel ni'n darllen yn Salm 40. A Dafydd yn darlunio yna'n mewn pydew, mae'n suddo mewn pridd tomlyd. Mae'n reit lawr yn y pydew. A dwi'n fater bod mynd i godi na'n mas o'r pydew. Mae'n amhosibl. Cyfan mae'n gallu gwneud yw galw ac aros, disgwyl. A mae'r arglwydd yn dod. Mae e'n clywed, mae e'n plygu, mae e'n i godi fe. Mae e'n gosod i draed ar y graig. Mae e'n hwylio i cyrdediadau. Mae e'n rhoi can newydd ar ei wefusau. Pwy sy'n gwneud y gwaith i gyd? Yr arglwydd. Nid Dafydd sy'n gweithio ni, ni yn y pwll am ffindes i ffordd mas. Dringes i mas yn hynna, dim o gwbl. Bydde fe'n suddo o hyd yn y pwll na. Oni bai bod yr arglwydd wedi dod lawr. Dyna'r efengyl, chi'n gweld. Dyna galon yr efengyl. Beth mae'r arglwydd Dduw wedi wneud drosom ni yn ei fab i gymodi, fel bod e'n gallu galw ni ddod ato fe, a torri mewn i'n bywydau ni, a rhoi bywyd tragweddol i ni. Felly mae wedi wneud hyn, y camau yma nawr te, drosom ni, wrth gwrs, dros rhai fel ni. Gyn ni feddwl am yr eglwys nawr te, ac am ein gilydd fel teulu, dyma fel mae'r arglwydd
wedi caru ein brodyr a'n chwiorydd yn Rhys. Dyma fel mae wedi caru bob un o'i bobl yn y ffordd yma, a ni hefyd. A mae rhaid pwysleisio yr elfen wirfoddol. Mae'n darostwm ei hunan. Mae'n wirfoddol, mae'n dod o'i fod. Mae hwnna'n bwysig iawn yn y Beibl. Dyw e ddim yn dod yn erbyn ei ewyllus. Mae rhaid i ni ddeall hynny. Ac wrth gwrs, i ni wedi bod yn edrych ar Eseia 53 yn y darlleniad ac adnod 7 i adnod 9. Edrychwch ar y berfau yma nawr te. Dechrau adnod 7, fei gorthrymwyd. Beth yw hwnna? Goddefol, pasif. Mae'n gadael ei hunan i gael i orthrymu. Chi'n deall? Pasif ffom yw e. Rhywbeth mae rhywun arall yn neud i chi. Ac os ych chi'n pasif, chi'n mynd neud i'n byd. Chi'n gadael iddyn nhw neud rhywbeth i chi. Mae'n oddefol. Fei gorthrymwyd. Ac wedyn ni, yn yr ail linell fyna, arweiniwyd e. Mae'n gadael i'w hunan i gael ei arwain. Ei arwain, bob cam i'r lladdfa, gan ddynion, bechad diwys. O'i fodd, chi'n gweld, mae'n gadael. Sewn ni mlaen wedyn ni, i'r darn nesaf. Cymerwyd e. Goddefol eto, pasif eto. Oedd e'n fodlon iddyn nhw i gymryd e. Oedd dim ymladd, a dim strancio, a dim byd, mae'n gadael iddyn nhw i gymryd e. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw. Gafodd ei roi farwolaeth gan ddynion. Oedd e'n wirfoddol, ond oedd e'n gadael ei hunan. Wrth gwrs, oedd gyda fe'r gallu i beidio. Mae'n gadael iddi hunan i gael ei ladd yn yr ystyr hynny. Adnod 9, rhoddwyd iddo fedd. Fe wedi gwneud y pwynt, maen nhw gyd yn oddefol, pasif, ffom, beth mae rhywun arall yn neud i chi. Chi'n gadael, a mae'r arglwydd Iesu'n gadael i ddynion i wneud hynny iddo fe. Dyma'r enghraifft gyntaf yn y Beibl o aberth oedd yn rhoi caniatâd, oedd yn cyd-fynd ac yn cytuno a chael ei ladd. Adnod 9 yn pwysleisio, fyna, doedd e ddim wedi wneud niwed i neb, a doedd dim twyll yn ei enau. Doedd dim trosedd, doedd dim rheswm iddo fe gael ei roi i farwolaeth, wrth gwrs. Doedd dim diffyg moesol yn Iesu Grist mewn unrhyw ffordd i gyfiawnhau ei farwolaeth, na. Oedd e'n rhoi ei hunan, wrth gwrs. Ac i ni'n gweld yn yr Hen Testament, yn yr aberthau, fel ni wedi sôn sawl gwaith, oedd yr arglwydd wedi pwysleisio y gwirionedd yma trwy'r Hen Testament, bod gyda fe bwrpas o drosglwyddo pechod ac euogrwydd, o fod yn gorwedd ar y person euog, i fod yn gorwedd ar rhywbeth neu rhywun di-niwed, di-euog. Yn ifael, wrth gwrs, yn yr Hen Testament. Felly, pryd bynnag oedd pechadur yn dod ag aberth, ger bron yr arglwydd, aberth dros bechod nawr te, at yr allor, dyma beth oedd yn digwydd, oedd yr archoffeiriad ar ddydd y cymod yn rhoi ei ddwylo, yn drwm pwyso ar ben yr aberth. Gallu fe fod yn oen, neu'n afr wrth gwrs, oedd yn gwaniaeth, rhoi ei ddwylo fyna. Ac oedd y wers yn amlwg, oedd y darlun yn amlwg, ond oedd e. Oedd yr aberth yn sefyll yn lle y pechadur, ac oedd y pechod yn cael ei drosglwyddo arno fe. Fel dirprwy, fel substitute, yn cymryd ei le. A dyna sy'n wir am yr arglwydd Iesu ar y groes. Ond nawr te, yn yr Hen Testament, doedd dim cysylltiad gydag ewyllus yr anifail. Oedd ddim byd i wneud ag ewyllus o gwbl yn y mater. Doedd dim i gynrychioli yr ewyllus yn yr aberth yn yr Hen Testament. A mae'r ewyllus yn bwysig yn dweud.
Fel castell, un pechod ni, yr ewyllus. Mae'n beth mawr. I ni'n ewyllysio pechod, wrth gwrs, yn ei natur gyntaf ni, yn rhan o'n ewyllus ni i wrthryfela, ac i osod ein hunain lan yn erbyn Duw. Mae'n effeithio ar ewyllus, y wil. Ond doedd dim byd i ddangos hynny yn yr aberth gydag anifeiliaid. Chi'n deall? Doedd yr anifail ddim yn deall. Doedd yr anifail ddim yn rhoi caniatad. Oedd neb yn gofyn caniatad i'r anifail. Oedd e ddim yn berthnasol. Ac mae Eseia, wrth gwrs, yn rhagweld felly, mae dyn, dim ond dyn, alle fod yn ddirprwy perffaith i ddynion. Dim ond pwyntio ymlaen mae'r anifeiliaid at un y gwas dioddefus. Dim ond un alle fod yn addas fel dirprwy, fel substitute i ddynion. Dim ond un alle ewyllysio o'i ewyllus roi ei hunan yn aberth droso ni. Dim ond un alle wneud hynny, chi'n gwybod? Dim ond person, y Duw ddyn, wrth gwrs. Ac ni'n darllen hynny nawr te yn Hebreaid pennod 10, a mae'n dyfynnu Salm 40. Mae'n ddarn eitha hir yn ei trwyddo fe, oherwydd y mae'n amhosibl i waed teirw a geifr dynnu ymaith bechodau. Doedd yr aberthau yn yr Hen Testament ddim yn tynnu bant pechod. Dim ond darlun oedd yn pwyntio ymlaen at y Meseia. Gallai gwad anifail ddim wneud dim byd i ddelio am hechod i, wrth gwrs. Dyna pam mae Ef, yr arglwydd Iesu, wrth ddod i'r byd yn dweud, ni ddymunaist aberth ac offrwm, anifeiliaid. Ond paratoaist gorff i fi. Wedi dod mewn cnawd mwyn marw. Dyma'r aberth. Mae e'n cael corff mwyn cael ei offrymu ar y groes droso ni. Poeth offrymau ac aberth dros bechod, nid ymyfrydaist ynddynt. Hynny yw, yr aberthau'r Hen Testament yw'r hynna. Yna dywedais, dyma fi wedi dod, mae wedi ysgrifennu mewn rhoi llyfr amdanaf i wneud dewyllus di o Dduw. Mae'n dod o'i ewyllus, o'i fodd i roi ei hunan yn aberth drosom ni. A mae'n dweud i ddechrau, aberthau ac offrymau, a poeth offrymau, ac aberth dros bechod, ni ddymunaist mohonynt, nid ymyfrydaist ynddynt. Dyma'r union bethau a offrymir yn ôl y gyfraith. Na'r hen bethau, na'r hen aberthau. Dim ond darlun oedd rheina. Wedyn ni, yna dywedodd, dyma fi wedi dod i wneud dewyllus. Mae'n diddymu'r peth cyntaf mwyn sefydlu'r ail. Dalle aberthau anifeiliaid byth symud pechod. Doedd dim byd awnelo ewyllus yr anifail a'r peth o gwbl, chi'n gweld? Heb sôn am rinwedd marwolaeth anifail, beth mae hwnna'n mynd i wneud dros bechodau dynion. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi dod yn ddyn heb bechod o gwbl. Yn Dduw ddyn. Wedi cael corff ac o'i fodd, o'i ewyllus, wedi rhoi ei hunan yn aberth dros ein pechodau ni. Ac medda'r apostol Paul, dyma feddwl Crist. Dyma feddwl Crist. Ond yw e'n brydferth? Ond yw ei feddwl yn brydferth ac yn rhyfeddol? A dyma'r agwedd meddwl sy'n eiddo i ni nawr yn Iesu Grist. Dyma'r agwedd meddwl mae'r arglwydd Dduw am roi i ni. Yr un un trwy fod mewn berthynas byw a Iesu Grist. Mae agwedd meddwl yn dod yn agwedd meddwl i ni. O feddwl am ei hunan, o feddwl am ei dad nefol, o feddwl am ei bobl, mewn cariad ifydd mwyn pechaduriaid, fe roiodd ei hunan heb ddyla dim yn ôl. Dim byd o gwbl.
A'n gweddi ni, wrth gwrs, i gael ein llenwi nawr ar agwedd meddwl yma. Un peth yw i geisio ei ddeall, peth arall yw bod e'n dod yn eiddo i ni. Bod ni'n cael mwy a mwy o agwedd meddwl Iesu Grist. Fy ni ddod at y cymyn nes ymlaen, newn ni ddiolch i'r arglwydd, newn ni ei addoli fe am ei ddarostyngiad rhyfeddol. Dyna'r efengyl, dyna'r newyddion da i ni, yw ei waith ef trosom ni. Ac i ni'n dod i fwydo yn ysbrydol ar Iesu Grist, fel bod ei feddwl e'n dod yn feddwl i ni. Mwyn i enw. Gawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno dros bechadur buos farw. Dros bechadur ar y pren y dioddefaist hoelion llymion nes i dorfod crymu pen.
diolch Arglwydd am dy air i ni. I ni diolch am ein ceidwad bendigedig. I ni diolch am ei ddarostyngiad mwyn ein codi ni wrth gwrs o bydew pechod i fod ar y graig ac i gael bywyd tragwyddol. O Arglwydd, i ni'n diolch i ti unwaith eto o waelod calon. I ni'n daddoli di. I ni eisiau'n bywyd i ddiolch i ti. Ac o Arglwydd, i ni eisiau cael dy feddwl di. I ni eisiau cael y meddwl i ddarostwng ein hunain o Arglwydd, ger bron ein gilydd, i wasanaethu'n gilydd, i gael y gofal yma dros ein gilydd, i garu ein gilydd mewn gwirionedd. Ac felly, derbyn ein diolch ac arwain ni nawr ymhellach yn enw Iesu Grist. Amen.